Damnak kan pe i a thangṭhat kho ding in caan ṭha kan zaangfahtu hmasa bik kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa a ṭha nihin hi mi zeihmanh i phak bal lomi ni Bawipa nih kan ca ṭha bik in a kan serpiak ni si ca kan Pathian min thangṭha ko seh. A hlei in ka hin lamhla ummi hlan lio i hika Khrihfabu ah mino zong caan saupi mino upa rak ṭuanmi Sansan le a fanu te zong kan sinah an vun kan pumhpi an cung kan i lawm tuk. An chungkhar zong Bawipa nih a sunparnak caah hmang chin cuahmah ko hna seh ti kha lawmhnak bia tawi tein vun chim ka duh. Cun tunai hika i a dirmi hna ka Stacy nu le pa an si i Welcome Cup program in kan sinah a phanmi an si i Bawipa ṭha tuk hringhran. Kan mino hna nih anmah le si khawhnak zawn cio in an vun ṭang i Bawipa nih lam a kan hruai i atu bantuk caan i America ram i Bawipa nih a kan phaktermi a sunglawi khunmi caan a si rua tiah ka ruah i cucu a lawmhnak bia vun chim ka duhmi a si. Cun hmaizarh hi ka hin siaṭa bawi a u a u pakhat a phan ṭhan lai, ni thum ni hrawng a phan ding a si. Tlangval a si. Vei ah a phanh tikah nan zoh te lai e, tlangval city si kei zong ka hmu rih lo. Bawipa nih dam tein a lam tluan ah lam a hruai, hika hmun a phak khawh nak hnga thla cam piak usih. Cun thla donghnak ah khan thla ni 30 ah khan biakku pa i a far i fale chungkhar zungceu te chungkhar ka hin welcome khop program a phan ṭhan ding an si. E Bawipa nih a caan hmaan ten lam a kan hruaimi zoh tikah hin kan i lawm tuk i an ca thla cam hna usih ti kha hika hmun tein lawmhnak bia le thlacam cahnak kha vun chim ka duhmi si seh law a si ahcun Christian education Pathian bia cawnnak kha kan vun thok ṭhan hna lai i nihin kan vun cawn kan vun zoh hnga ding cu Thiang Thlarau kong a si lai. Hi hika hin topic kan vun tarmi ah khan a hmasa bik ah pakhatnak ah hin Pathian hi thumkomh Pathian a si timi kha hmasa bik ah kan chim. A pahnihnak ah cun Jesuh Khrih hi minung sinak zakhat zakhat a ngeih i Pathian sinak zong zakhat zakhat a ngeih, sinak pahnih a ngeimi Pathian a si ti kha kan chim i cun nihin ah kan vun chim lai dingmi cu Thiang Thlarau timi hi zeidah a si timi kan zumhnak hrampi kong he pehtlai in tawi tein Bible base in vun zohṭi dingin kan sawm hna. A si ahcun pakhatnak ah Thiang Thlarau hi Trinity timi hi Pa, Fa, Thiang Thlarau timi ah hin pakhat aa telmi third person a si i Pathian sinak zakhat zakhat a ngei vemi a si ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Zei ruangah mah te hi ka vun langhter ti ahcun kan i cawh lonak ding ah tahchunhnak ah pa hi zeitik hmanh ah fapa a si bal lo. Asinain pa hi Pathian a si. Cu bantukin fapa hi Thiang Thlarau a si bal lo i asinain fapa hi pa sinak a ngei vemi a si. Cucu hihi zeidah ka vun piah hna ti si ahcun kan cawh lonak dingah Trinity kong kan cawn kan zoh tikah hin cawh a fawi tuk i an pathum te hin Pathian sinak an ngei dih. Pa, Fapa, Thiang Thlarau hi an pathum tein Pathian an si ti kha a bik in vun langhter ka duhmi si. Nihin ah hin Thiang Thlarau kha Pathian a si ko timi kha kan vun zohṭi hna lai kha. A si ahcun hmasa bik ah lamkaltu a ngan panga a hme pathum ah khan Thiang Thlarau hi Pathian a sinak kha Luke nih khan a vun ṭial, proof a vun tuahmi a um i cucu Peter nih a chimmi bia a si. Zeidah a um ti si ahcun Ananias le a nupi Safria nih khan te Pathian pek dingah lo kha an zuar cu an tangka cu pe loin anmah chungkhar anmah ca an i thuh ee a ti. Cucaah cun hika hin Peter nih a timi hna cu kha nannih hi kha Ananias le Safra nannih hi atu hi minung nan hleng lo fawh, Thiang Thlarau nan hlen a si a ti hna. A pakhatnak ah Thiang Thlarau nan hlen a ti hna. Minung nan hlen a si lo ti. A tang ah vun peh ṭhanmi cu zeitindah vun peh ti si ahcun atu cu Pathian nan hlen zong a si a ti. Cucaah cun khatelen kan vun chim si ahcun Thiang Thlarau hlen le Pathian hlen i aa khat bak a si. Zeicahtiah Thiang Thlarau cu Pathian a si ca si. Cucu Thiang Thlarau hi Pathian sinak zakhat zakhat a ngeihmi a si ko ti kha hmasa bik ah vun langhter ka duhmi si. Pahnihnak ah kuatkhat Korin a ngan pahnih a hme pahra hlei khatnak ah zei bia dah a vung chuak ṭhan ti si ahcun Paul nih a chimmi a si ve. Cu biathli cu a ti. Cu biathli timi cu Khrih a kan khamhnak thawngṭha bia kha si. Cu biathli cu Pathian nih a thlarau in kannih sinah khan a phuan. Thlarau nih cun zeizong vialte kha a dah hriah dih. Pathian nih aa tinhmi a thukmi hmanh kha a coih dih a ti. Kan hnu le kan cawnmi cu minung nih hin Pathian sinak cu chim hlah u. A ser ciami thil hmanh hi vawlei cung ah mifim bikmi Einstein hmanh nih hin Pathian thil sermi hi zakhat chungah pakhat te 1% hrawnghrang te khi ka hngalh khawhmi a si a ti. Cucaah minung sinak in Pathian i a tinhmi a dihlak in coih dih hngalh dih ti hi a um kho lo. Cucaah Thiang Thlarau nih hin cu Pathian i a tinhmi vialte a hngalh dih a coihmi cu amah hi Pathian sinak zakhat zakhat a ngeih caah a si. A tanglei ah zeitin a vun teri ti cun minung cu a chung i ummi amah thlarau nih khan a konglam cu a dih umnak in a hngalh ee a vun peh rih. Cu bantukin Pathian zong kha Pathian thlarau lawnglawng nih a konglam kha a dih umnak in a hngalh ve. Cucaah cun Thiang Thlarau hi Pathian sinak zakhat zakhat a ngeih caah hin a sining Pathian kongpi kha a dihlak in a hngalh dihnak kha si ti kha pahnihnak ah Bible in tette proof vun tuah ka duhmi a si. A pahnihnak Thiang Thlarau hi a nung next slide ah khan Thiang Thlarau hi thli bantukin ti i huham bantukpi thli bantukpi phun kha a si lo maw? Thiang Thlarau hi Mirang nih cun personal an ti i pumpak minung khi a si. A nungmi a si. Kha a si ahcun zeitin a nunnak kan vun zoh ṭhan lai. A nungmi minung thinlung ruahnak zong a ngei dihmi a nung bakmi a sinak kan vun zoh hmanh lai kha. A pakhatnak lamkaltu a ngan hlei nga a hme 28 chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun hi a herhmi nawlbia hlei in a dang zeihmanh nan chungah khin nan chungah khin lo ding kha Thiang Thlarau he kannih kan hnatlaknak a si. Thiang Thlarau he hnatlaknak an ser. Thiang Thlarau he hnatlaknak an ngeih hmasat. Hlan lio zumtu hmasa hna nih hin zei an tuah paoh hin Thiang Thlarau hnatlaknak a si maw si lo, Thiang Thlarau a hna a tla maw ti hi ṭha tein biapi an chiah i rian an ṭuanmi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau hi thin minung i a nungmi a si caah amah hi hnathlak pinak hi a herh bak ti hi Bible nih a kan chimhmi a si. A pahnihnak ah khan lamkaltu a ngan pasarih a 51 ah khan Judah hruaitu hna kha Stephen nih zeitindah rak ti hna ti a si cun nannih cu ti thiang thiang thlarau nan doh zungzal a ti hna. Jesuh Khrih nan doh bantuk khan Thiang Thlarau kha nan doh a ti. Cucaah personal a sinak kha doh awk a sinak kha a vun langhter duhmi a si. A pathumnak lamkaltu an pakua he 31 ah zeiti dah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Galilee le Samaria ram i Khrihfabu pawl cu Thiang Thlarau nih a bawmh hna a ti. Mi bawm khotu person minung a si ko, a nungmi a si ti kha zakhat zakhat ah a vun langhter ṭhan. Lamkaltu ngan pakua me 31 ah khan sorry, lamkaltu ngan 11 a me 12 chungah zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Thiang Thlarau nih Peter cu Caesarea ah kal a fial a ti. Kal dingah hin a fialtu cu Thiang Thlarau a si. Personal a nungmi a si caah a si. A nung si hlah selaw a fial kho lai lo. Kha a tanglei kan zoh rih lai. Lamkaltu a ngan 33 a hme pahnih a zeitin dah um ṭhan ti si ahcun Thiang Thlarau nih khan Barnabas le Saul hi ka thleidan mi hna an si. Cucaah cun a ti i hika hin thla Khrihfabu hna thla an cam lio cuahmah ah khan Thiang Thlarau nih a timi hna cu Barnabas le Saul hi ka thiahmi hna rian kha an ṭuannak hnga a dang tein ka chiahpiak hna u tiah a ti. Thiang Thlarau nih mu. Thiang. Thiang Thlarau nih Barnabas le Paul hi ka thiahmi hna rian ṭuantu dingah a dang tein ka thleidan piak hna u tiah a ti hna ti. Ca cu Thiang Thlarau a nungmi person a si ti kha chim ka duh ṭhan. A tanglei ka vun zoh ṭhan lai. Efesa ngan pali a hme 30 chungah zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Thinlung a ngeimi a si caah, a nungmi a si caah aa lawm kho, a ngaih a chia kho te. Cucaah Thiang Thlarau hi a ngaih nan chiatter awk a si lo ti kha Paul nih a vun langhter ṭhanmi a si. Cun lamkaltu a ngan 16 a hme paruk chungah zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Thiang Thlarau nih khan Paul le Silas kha Asia ram chung i thawngṭha bia chim dingah khan a sianh hna lo ti kan hmuh ṭhan. Thiang Thlarau hi a nungmi a si ko. A nungmi kanmah bantukin thinlung ruahnak a ngei dihmi a si. Hika hin a donghnak ah Jesuh Khrih hrimhrim nih a chimmi cu zeitindah a chim ti si ahcun Thiang Thlarau a soisel a nihsawhmi cu ngaihthiam an si lai lo. Zei ruang dah ngaihthiam an si lai lo? Thiang Thlarau cu Pathian a si caah a si. Pathian nehsawh he aa khat bakmi a si caah zeidang zeidang nan sualnak cu ngaihthiam khawh a si ko nain Thiang Thlarau ralchanh in bia a chimmi khattalen kan chim si cun Pathian ralchanh in bia a chimmi cu ngaihthiam an si lai lo tiah a tinak a si caah cun Thiang Thlarau hi a nungmi Pathian a si ko ti kha a donghnak ah chim ka duhmi a si. Next slide. Okay, donghnak bik ah Thiang Thlarau hi mipa a si. Pa a si. Thiang Thlarau hi Greek nih hin zeitin dan au ti si ahcun pneuma tiah an ti. Pneuma ti cu nu ah nu zong a si lo, pa sinak zong a ngei lomi a karlak a si tiah hi bia a ṭialtu nih cun an ṭial. Sihmanhsehlaw Johan a ngan 16 a hme 33 in 14 nak kan rel si ahcun cu Thiang Thlarau cu amah amah tiah ti lengmang. Cucaah cun amah ti cu Greek in ikuinos ti a si i Mirang in cun he. Hi ti cu pa ca hmanmi si cu mu. Cucaah cun Thiang Thlarau hi pa sinak a ngeimi a si. Theos, Greek holh ah hin Greek ca huat ah hin a donghnak i os aa telmi paoh hi pa sinak langhtertu a si ti si. Cucaah cun atu i ka vun relmi Aquinos timi cu os in a dongmi a si caah hi an hmannak si pa a sinak si. Pathian zong hi Greek hin tio an ti i os in a dongh caah pa Pathian hi pa ruah a si. Fapa zong hi pa ruah a si. Cucaah Pa Fa Thiang Thlarau hi pa sinak an ngei ti hi biafang zohnak in Greek holh kan zohnak in theih khawh a si ti kha vun chim ka duhmi si. Khattalen kan chim si ahcun Thiang Thlarau hi a nungmi pa a si ti kha vun langhter ṭhan ka duhmi a si. A donghnak te ah Thiang Thlarau cu bawmtu a si. Bawmtu timi cu Greek in par, paraletos an ti i paraletos timi cu zei ka ti lai OS in a dong ve mi a si i a pa tinak ṭhiamṭhiam a si. I hika hin Mirang in cun zeitindah an leh tiah cun helpers an ti, counselor, advocate, comforter an ti i Lai holh in kan chim si ahcun bawmtu, hnangamtertu ti bantuk khan leh khawh a si. Cucu Thiang Thlarau i a sining vun chim ka duhmi a si. A donghnak bik ka vun chim hmanh lai. Thiang Thlarau cu bawmtu a si. Thiang Thlarau cu sualnak hi zeidah a si, dinnak hi zeidah a si ti a kan hngalhtertu a si. Thiang Thlarau cu minung sinak in kan hngalh khawh lomi Pathian bia a kan hngalhtertu a si. Thiang Thlarau cu ṭihnak chungin ralṭhatnak le ṭhawnnak a kan petu a si. Thiang Thlarau cu biatak lei ah lam a kan hruaitu a si. Thiang Thlarau cu Pathian rian kan ṭuan khawhnak hnga caah thiamhlei gift laksawng a kan petu a si. Thiang Thlarau cu Pathian fa kan si. hmelchunhnak caah pekmi a si. Thiang Thlarau cu a dermi hna zeitindah thla kan cam lai ti hmanh a hngal lomi hna caah Pathian sinah a kan nawlpiaktu a si. Thiang Thlarau cu zungzal nunnak kan ngeihnak amah khan a si. Cucaah cun Pathian hi Thiang Thlarau hi Pathian sinak zakhat zakhat a ngeimi a nungmi pa a kan bawmtu a si ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh.